Çok güzel. Ben soruyorum. Hoş geldiniz. Altılar var aramızda. Geçtiğimiz annesine veya babasına ormana gezisi yapacağız şimdi. Orman turundan sonra biraz yorulacağız ama yani arkadaşlara biraz özgür bırakacağız. Şahinler. Efendim. 4 tanesine bir tanesine arkadaşların bir özgüvenlerini göreceğiz. Yumurtlar değil mi? Aferin. Peki yumurtadan ne çıkar? Ne çıkarmış? Civciv çıkar. Peki bir şey olmaz hemen çıkıyor biliyor musun? Sen bekle Bak şu aradan gel bakalım bak ablalar ne yapıyor. Zaten suya da benziyor. benziyor ama. Yap. Ben. Dur tamam sen sonra yapacaksın. O yapsın bitirsin babacığım. Bravo. Hadi. Tebrikler. Hızlıca. Saat yüzüne kadar bastırırsan elime kadar dökülür. Tamam mı? Çok güzel. Önce şey ama çubuk. Yazından önce bunu dökelim üzerine. Yine dök anne. Ya beğendik mi bu şekeri? Şeker yapalım. Elma yapalım. Dökelim ben yapalım. Ben de dökeyim mi biraz? Denizin içindeki de su değil, suyla beraber denizin dibinden çıkan deniz kadayıfını öğüterek suyla karıştırarak elde ettikleri sudur. Ondan sonra boyalar neyle elde edilir biliyor musunuz? Topraktan, toprak elenerek Aferin sana. Efendim abla. Tamam sen de yapacaksın. Yapmayan kim kaldı? Sen de yapmıştın. Gel. Gel tut bakalım. Bir damla damlayacağız. Bir damla tut. Aferin sana. Hemen ortasına bir tane sarı damla. Benden şöyle bir şey. Şimdi bunu Mavi. gel bakalım. Tut bizi. Sen solak mısın? Bakalım. Solak mı? Evet. Getir yavaşça. Burada bırakalım. Dur. Hareket ettirme. Hareket ettir. Aferin sana. Çok güzel. Tamam sen de